Karbi Students Association Diphu Head Branch ahin pen chepatirpi ponsi Dhansiri constituency keparlo pon Daldali angkang along lo kecharli avarmon kopi kopuson angdengsi kedobom pu aputhak klardak pen kachini ponji aphan pura Arkoi chiklo niphai 30 lapen 31 arni Daldali angkang along kedo Prekjam LP School along kahumri padodam. KSA Central Executive Committee kapinkhat pon ateng pen KSA Diphu Regional Committee atum kelang chari pon pen KSA Diphu aropi atum chepatirpi ponsi Arkoi achiklo niphai 30 lapen 31 arni Daldali angkang along kedo Prekjam LP Schools along kahumri pado ponsi lo kecharli akenangsot aputhak lo kecharli osomar lapen api apo atum pen chethan chimum lapen cheroktok amei pado pon. Bangso ahut Prekjam kachepate ason amung drawing, quiz lapen spelling competition heihui pado ponlo. Bangso amei along KSA tiripi kongchunbang George Timung, dunmaiphu Budho Terang lapen ongdung asongja atum aluhi aman pen chetongdunsi mei ardi pidunlo. Bangso amei along KSA tiripi pen Lolitswar Taro, Diphu aropi pen maiphu Lokhiram Inghi, chunbang Dhon Killing, Sunil Ingti, Protima Teronpi, Pirbi Timungpi, Songja Tisso, Harson Teron, Prilangso, Headmaster Elias Phangcho, rong asar Mojari Phangcho, rong arat lapen school osomar atum pen mei along ardi pidun. News Desk Report, Karbi Anglong Live.